Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарта индустри паркӗ пулӗ. Ҫавна май 320 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Вилӗмпе юнашар ҫӳренӗ. Шупашкарта пурӑнакан Нина Михайловӑн ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсене лекнӗ. Шупашкартан Хусана. Тӗп хулари юханшыв портӗнчен Валдай карап пӗрремӗш рейса тухрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗрремӗш индустри паркӗ пулӗ. Ӗҫлӗ ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Проекта Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн программине тӗпе хурса хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малтанхи икӗ ҫул пӗчӗк тата вӑтам услама, ҫурт-йӗр строительствине тимлӗх уйӑрнӑ. Кӑҫалтан пуҫласа индустри паркӗ, технопарксем, агротехнопарксем тӑвассипе ӗҫлетпӗр терӗ. Халӗ Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм экономика лапамне туса хӑварасси ҫинчен калакан постановлени проектне тишкерессипе ӗҫлет. Проекта пурнӑҫа кӗртме пур влаҫ органӗсен те тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ регион ертӳҫи. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарта индустри паркне хута яма 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Унӑн лаптӑкӗ 43 гектар ытларах пулӗ. Технопарка ҫичӗ предприяти хӑйсен производствине вырнаҫтарӗҫ. Объекта 2024-мӗш ҫулччен туса пӗтермелле. Кунта 320 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хусан хулинче пулчӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Раҫҫей Президенчӗн элчи Игорь Комаров, регион ертӳҫисем, министерство ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ларӑва пухӑннисем ҫӗршыв Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене мӗнле пурнӑҫланине, наци хӑрушсӑрлӑхне, ял тӑрӑхӗсенчи ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗпе Евгений Шевченкопа тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикинче районсене муниципаллӑ округсене куҫарӗҫ. Ҫавна май авӑн уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче суйлав иртӗ. Икӗ ен ку ҫитес сасӑлавӑн ырӑ енӗсене пӑхса тухрӗҫ. Евгений Шевченко каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫулталӑк каялла патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче кандидатсемшӗн алӑ пусни хӑйӗн тухӑҫлӑхне кӑтартрӗ. Республика опычӗпе халӗ ытти регионта усӑ курать. Шупашкарти суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ те ӗҫлерӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем унӑн ӗҫне ырларӗҫ. Вӑл лайӑх кӑтартупа ӗҫленӗ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Ку тытӑмпа ӗҫлени сасӑлава уҫҫӑн та таса ирттерме пулӑшнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев суйлавра саккуна пӑхӑнса ӗҫленине каларӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ пулсан та шкул тата ача сачӗпе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтусем халӑха ҫав-ҫавах калаҫтараҫҫӗ. Сӑмах йӗркерен кая юлса пыракан строительство ӗҫӗсем пирки. Шупашкарти сад микрорайонти шкул, Благовещенски микрорайонти ача сачӗ халӗ те хӑйсен алӑкӗсене уҫаймаҫҫӗ. Чӑваш Ен правительствин пайташӗсем тата Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ объектсене вырӑна ҫитсе тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Сад микрорайонта ҫӗкленекен ҫӗнӗ шкул Чӑваш Енри чи пысӑк пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри пулмалла. Унта 1605 ача вӗренӗ. Анчах халех мар. Объектра строительство ӗҫӗсем юлса пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра проектпа смета докуменчӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пур. Хушма ӗҫсене пурнӑҫлама кирлӗ укҫа-тенкӗн сметине палӑртас тӗллевпе вӗсене экспертизӑна янӑ. Республика ертӳлӗхӗ тӑкаксене саплаштарма пулӑшма хатӗр. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ Владимир Степанов ӗҫлекенсен йышне ӳстерсе темиҫе сменӑпа вӑй хума тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ шкул валли педагогсен йышне йӗркелес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлсан ачасен йышӗ 100 проценчӗпех тулассинче иккӗленӳ ҫук, палӑртрӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Шкул вӗренекенсене хӑҫан йышӑнасси хальлӗхе паллӑ мар. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчи виҫҫӗмӗш чӗрӗкре ачасем парта хушшине ларма пултарассинче шанӑҫ пур. Благовещенски микрорайонта ҫӗкленӳ. ҫӗкленекен ача сачӗ те ҫивӗч ыйтуллӑ объектсен йышӗнче. Санкцисене пула чылай строительство хатӗрӗсем хакланнӑ. Ҫавна май хушма йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлесси хальлӗхе паллӑ мар. Мӗншӗн тесен документсен пӗр пайӗ экспертизӑра. Ача сачӗ валли тӗрлӗ оборудовани, тетте туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен Правительствин пайташӗсем объектсенчи ӗҫ-хӗле тимлӗхре тытаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачасен вара хальлӗхе мехел ҫитессе кӗтсе пурӑнма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Сергей Емельянов. Ҫанталӑк лайӑхланчӗ, ака ирттерме майсем пур. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсен пӗр ыйту татӑлчӗ темелле. Ҫав вӑхӑтрах тепри канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Енри нумай хуҫалӑхра шӑтнӑ тӗш тырӑ сарӑхма тытӑнчӗ. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Вӗсене палӑртма Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем уйсене час-часах тухаҫҫӗ. Черетлӗ ҫул ҫӳреве Алина Сусметова та хутшӑнчӗ. Кӗрхисем ӑшӑ ҫилпе хумханаҫҫӗ. Ешӗл хир куҫа илӗртет. Ҫурхи сивӗ кунсем кӗрхи культурӑсене аталанса вӑй илме чӑрмантарман. Тӗрлӗ препаратпа сапни тата та паркарах ҫитӗнме май парать. Ватӑ далра икӗ тӗрлӗ калча. Ку калчана биологи препарачӗсемпе усӑ курман, нимӗн те ӗҫлемен. Ҫавӑнпа вӗсен тутисем те кӗскерех, тымарӗ те аталанман. Тепри вара ман биологический препаратпа ӗҫленӗ калча. Унӑн тутисем икӗ хут вӑрӑмрах тесен те юрать. Тымарӗсем те ҫав тери лайӑх аталаннӑ. Вырӑсла каласан продуктивная кустистость. Ӗҫлеменни биологический препаратсемпе виҫӗ кӑна куратпӑр. Ыттисем айккинчисем вӗсем пучах памаҫҫӗ, тухӑҫӗ те вӗсем пулмасть. Биологический препаратпа ӗҫленӗ калча пирӗн ҫав тери тачка, продуктивный кустистость та унӑн ултӑ туна таранах. Вӗсенче пуринчен те пучах тухӗ, тухӑҫӗ те нумай пулӗ. Вӑраха кайнӑ ҫумӑрччен акнӑ ҫурхисем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Мӗнле ӑшӑ кунсем ҫитеҫҫӗ, вӗсене хурт-кӑпшанкӑ тапӑнать. Тӗш-тырӑ пыйти, хӑнкӑла, вӑрӑм сӑмса, уй пӑрҫи тата ытти те. Ӑскӑча унталла-кунталла вунӑ хутчен сулса ярсан тыткӑна темӗн те лекет. Хурт-кӑпшанкӑсем ҫав тери нумаях мар. Уй пӑрҫийӗ 30-40 штук. Ку ӗнтӗ экономический порога ҫывхарса пынине пӗлтерет. Ҫакӑн пекех шӑрӑх тӑрсан, ҫумӑрсем пулмасан Вӗсенче инсектицидный ӗҫсем тума лекет хуҫалӑхӑн. Ҫакӑнта пирӗн лекрӗ урпа шӑни. Вӑл хура тӗслӗ, унӑн ҫурӑмӗ ҫутӑ, урисем сарӑ. Ҫак шӑна урпана сиен кӳрет, вӑл тунине ҫиме пултарать. Тунине ҫиет те пучах тухмасть, тупӑш пӗтет. Уй пӑрҫисем ытларах Елчӗк, Патӑрьел, Пӑрачкав районӗсен хуҫалӑхӗсенче палӑраҫҫӗ. Урпа шӑнине Муркаш район ҫӗрӗсем ҫинче шута илнӗ. Специалистсем пӗр тӑваткал метрта ӑскӑча 30-40 тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑ лексен ҫак хирсене тасатма сӗнеҫҫӗ. Ҫак тӗрлӗ чир-чӗрпе, сӑтӑрҫӑсемпе кӗрешессипе тишкерсе пӑхар-ха, хӑш районсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ? Патӑрьел, Елчӗк районӗсем те пӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем чи малтан акма тухаҫҫӗ, вӗсен культурисем самый малтан аталанса, хӑпарса пыраҫҫӗ. Ҫак енчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем те ҫак химпрополка, фунгицидный, инсектицидный обработкӑсене самый пӗрремӗш тухаҫҫӗ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен кӑҫал тата та тепӗр чӑрмава та парӑнтармалла пулчӗ. 20 ҫул ӗнтӗ ҫу уйӑхӗ ҫапла сивӗ пулман. Тӗш тырӑ халех сарӑлма пуҫланин сӑлтавӗ ҫакӑнтан та килет, ытти кӑлтӑк та пур. Калча пирӗн сарӑхнӑ. Мӗншӗн-ха вӑл? Ҫавӑнпа эпир ӑна кӑларса пӑхатпӑр. Тарӑнӑшӗ пирӗн 18 сантиметр таранах. Ку ӗнтӗ кӑҫалхи ҫулшӑн, кӑҫал пӗрмай ҫумӑрсем ҫурӗҫ. Ҫӗр тачкаланса пырать, ҫавӑнпа та тарӑнрах. Тырӑсем пӗрчӗ патне кислород ҫитмест, ҫавӑнпа та вӑл сарӑхать. Иккӗмӗш сӑлтав, малтанах пӑхмалла, ҫурхисене акатчен мӗнле культурӑсем пӗлтерӳ ӳснӗ. Калӑпӑр, хӗвел ҫаврӑнӑш ӳснӗ пулсан е кукуруза тата ытти культурӑсене ӳснӗ пулсан, гербицидсемпе ӗҫленӗ пулсан последствие гербицидов пулма пултарать. Ҫавӑнпа та сарӑхма пултараҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсем хальхинче хуҫалӑхӑн икӗ уйӗнче те пулчӗҫ. Ҫурхисем аван шӑтнӑ, ҫитменлӗхсем ҫукпа пӗрех. Кӗрхисен хирне вара тӑваттӑ паллӑ парса пахаларӗҫ. Ҫаплах ҫумӑр ҫунӑран ҫум курӑк вӑй илсе кайнӑ. Хуҫалӑх ертӳлӗхӗ паян-ыран унпа кӗрешме тухма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Юрий Марков. Ку ыйту тавра эрнекун та калаҫӑпӑр-ха. Сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ кӗрхи культурӑсем ҫинчен ҫурхи ҫине те куҫма пултарать-и? Чире, сӑтӑрҫа мӗнле пӗтерме пулать? Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн пай пуҫлӑхӗ Татьяна Пыркина 19 сехетре эрне кӑларӑмра нумай ыйтӑва уҫӑмлатӗ. Шупашкарти пӗр вӗренӳ ҫурчӗн общежитийӗнче пушар тухнӑ. Ӑна сӳнтерме синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем вӑхӑтра ҫитнӗ. Телее, ку чӑн пулнӑ инкек мар. Ҫулсеренех иртекен вӗрентӗвӗн пӗр пайӗ. Ҫамрӑк хӗр сӗрӗмпе чыхӑнса кайнӑ. Пӳлӗмре куҫа уҫма, сывлама та ҫук. Ҫӑлавҫӑсем ӑна таса сывлӑшпа тивӗҫтерекен маска тӑхӑнтартса ҫуртран тухма пулӑшрӗҫ. Паян пушар сӳнтермелли вӗренӳ ирттертӗмӗр. Ҫак вӗренӳре Шупашкарти пушар хуралӗнче ӗҫлекеннисем хутшӑнчӗҫ. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче вунултӑ ҫын хӑтартӑмӑр. Хамӑр умра тӑракан тӗллеве пурнӑҫларӑмӑр. Вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн пушар виҫҫӗмӗш хутра тухнӑ. Ҫуртра пурӑнакансене ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра кӑларнӑ, медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Ҫулӑма сӳнтерме ҫӑлавҫӑсене 20 минут кирлӗ пулчӗ. Вӗрентӗве 30 ҫын тата сакӑр пушар сӳнтерекен техника хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова. Ярославль хули ҫине бомбӑсем пӑрахнине ӗнерхи евӗр астӑватӑп. Атӑл урлӑ кӗпере сирпӗтесси тӑшмансен тӗллевӗ пулнине ҫитӗнсен ӑнкартӑм. Каҫӑ стратегиллӗ объектсен шутне кӗнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакан Нина Михайловӑн ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсене лекнӗ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫулта пулнӑ пулсан та ҫак хаяр кунсем халӗ те асрах сумлӑ ватӑн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Нина Михайлова 2 ҫулта пулнӑ. Вӑл Ярославльте ҫуралнӑ. Хулана пӗрремӗш хут сирпӗтсен пӗчӗк Нинӑпа шӑллӗне амӑшӗ пытанмалли вырӑна илсе кайнӑ. Бомбӑсем пӑрахма чарӑниччен вӗсем унта ларнӑ. Тӑшмансен кӗпер сирпӗтмелле пулнӑ. Унпа Архангельск хулинчен килекен таварсене Мускава ӑсатнӑ. Тӗллеве пурнӑҫлайманран эшкерсем тепре килнӗ. Вот вторую бомбежку, я помню, Мы уже не бежали никуда, а жили мы в подвале. Хулана иккӗмӗш хут бомбӑсем пӑрахнӑ чухне эпир путвалта пурӑнаттӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, ман хушамачӗ те Подвальнова пулса. Унтах кун кунлаттӑмӑр. Бомбӑсем пӑрахма пуҫласан ҫуртӑн иккӗмӗшпе пӗрремӗш хучӗсем пирӗн ҫине йӑтӑнса анчӗҫ. Пӗр бомби хирӗҫ ларакан ҫурта лекрӗ. Вӑл ҫунма пуҫларӗ, ӑна сӳнтерчӗҫ. Телее вилекенсем пулмарӗҫ. Виҫҫӗмӗш хут хулана сирпӗтнӗ чухне унта пурӑнакансем пытанмалли вырӑна та анман, урама тухнӑ. Хӗрарӑмсем турӑшсемпе утнӑ. Пурте йӗреҫҫӗ. Тӑшмансен самолетне персе антарнине Нина хӑй куҫӗпе курнӑ. Ачасем вӑрҫӑ хаярлӑхне аслисемпе пӗрлех туйнӑ. А с питанием, ну, конечно, трудно. Вот я помню такой день. Апат-ҫимӗҫ енчен йывӑр пулнӑ. Пӗррехинче кунӗпе ҫимен, Нимӗн те пулман. Каҫкӳлӗм кӑна анне ҫӗрулми такамран тупнӑ. Ҫавна ҫирӗмӗр. Вӑрҫӑ, мӗн тӑван? Анне туберкулезпа чирлесе 1946 ҫулта вилчӗ. Вӑл 34 ҫултаччӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Нина Борисовна астумасть. Кукамӑшӗ патӗнче ялта пулнине калать вӑл. Ачалӑх хаваслӑ пулмарӗ пулсан та Турри кун-ҫулне панӑ мана. Пурнӑҫа Чӑваш Енпе ҫыхӑнтарнӑшӑн шӑпана тав тӑватӑп. Ку маншӑн пысӑк телей, тет Нина Борисовна. Халӗ Шупашкартан Хусан хулине Атӑл илемӗпе киленсе ҫитме те пулать. Ӗнер Шупашкарти юхан шыв портӗнчен Валдай карап пӗрремӗш рейса тухрӗ. Билет хакӗ миҫе тенкӗ? Шыв айӗнче ҫунат сарса ҫӳрекен карапсемпе ҫитес вӑхӑтра ӑҫта ҫитсе курма май пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйту хуравӗ ҫинчен пирӗн сюжетра. Ҫуллан пӗрремӗш кунне ӗмӗрлӗхех асра хӑварса Атӑл юхан шывӑн чуна хумхантаракан хумӗсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухма чылай ҫын кӑмӑллать. Халӗ ҫак майпа усӑ курса кӳршӗлле регионсене ҫитсе курма та пулать. Чӑваш Енре ҫак транспортӑн ҫул-йӗрне уҫни шалти туризма аталантарма, экскурсисен шутне ӳстерме май парать. В 70-е, 80-е годы прошлого века. Хӑвӑрт ҫӳрекен карапсем Шупашкарта 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенчех ҫынсене турттарма пуҫланӑ. Ун чухне вӗсем Чулхулана та, Хусана та, Самарӑна та ҫӳренӗ. Халӗ пирӗн тӗп тӗллев – малтанхи маршрутсене тепӗр хутчен пуҫарасси, вӑхӑт иртнӗ май ҫӗннисене йӗркелесси. Ҫакна ҫынсем те кӗтеҫҫӗ. «Валдай» карапа ҫӗнӗ тапхӑрти пӗрремӗш ҫул ҫӳреве Хусан хулине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура оркестр сассипе ӑсатса ячӗҫ. Хӑтлӑ та меллӗ транспорта пӗр харӑс 45 пассажир вырнаҫать. Хальхинче вара Хусан хулине ҫитсе курма 35 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче юхан шыв порчӗн ветеранӗсем те пулчӗҫ. Карап 65-75 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултарать. Тутарстан Республикин тӗп хулине вӑл вӑтамран 3 сехетре ҫитет. Шупашкартан ирхи 8 сехетре хускалса каять, каялла вара 16 сехетре килме тухать. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ, хӑтлӑ, кондиционерсем ӗҫлеҫҫӗ, туалет та, шыв та, пӗчӗк хумсемпе ӗҫлекен кӑмака та пур, тӗлӗнтӗм. Питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ сӑнаса пыма. Билетсене онлайн мелпе туянма пулать. Аслисем 600 тенкӗпе, ачасем вара 300 тенкӗпе карап ҫине ларма пултараҫҫӗ. 5 ҫул тултарман шӑпӑрлансемшӗн ҫул ҫӳрев тӳлевсӗр. Чӑваш Ен харпӑрлӑхӗнче пӗтӗмпе 3 Валдай. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Чулхула, Космодемьянск, Сӗнтӗрвӑрри, Сӗве тата Юрнӑ хулисене ҫула тухма тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Сергей Емельянов, Михаил Солин. Раҫҫей тӗп хулинче чӑваш наци уявне паллӑ тӑвӗҫ. Акатуй ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче иртмелле. Уява паллӑ ентешсен ҫулталӑкне тата чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Андриян Николаев космоса вӗҫнӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗрремӗш хут Акатуй онлайн мелпе иртӗ. Эппин, уява кашни курма пултарать. Унта яланхиллех спорт ӑмӑртӑвӗсем пулӗҫ, фольклор ушкӑнӗсемпе эстрада ҫӑлтӑрӗсем юрӑсемпе савӑнтарӗҫ. Аслӑ уявра тӗрлӗ курав ӗҫлӗ. Акатуя ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен ирттереҫҫӗ. Мӗн ӗлӗкренех ҫак кун чӑвашсем пӗрле пухӑннӑ, вӑйӑ картине тухнӑ, юрӑсем шӑрантарнӑ, паха та тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланнӑ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.